Just un tamm neud an daouarn hag e vez graet pep neud unan hag unan evit ober ar c'hoef. An dra-se a vez graet en-dro e Plouenan gant ijin ha spered ar vro dreist-holl hag en deus lakaet tout an traoù-se da vezañ war-wel un tammig muioc'h hag ar roued-se a zo o tont adalek penn-kentañ an ugentvet kantved an doare tost nemetañ evit ober ar c'hoefoù lid, ar c'hoefoù brav. Bez eus danvezioù all evit ober ar c'hoefoù labour, met tost 70% eus ar c'hoefoù er vro a zo graet adalek an ugentvet kantved gant roued, brodet pe get. Perak ez eus plegoù e-barzh al lostenn? André a zo anvet pli religieuse, a zo un doare da lakaat volume en traoñ hag un doare ivez da klinkañ al lostenn. Un doare ivez evit a-wechoù bez eus pezhioù a tremene d'ur plac'h d'unan all hag e ma oa un tammig brasoc'h pe berroc'h e veze graet plegoù e-barzh met d'ar mare-se e teu dreist-holl un doare da klinkañ al lostenn peogwir evit ober sort plegoù evel-se e vez kollet danvez bepred evit just ober brav hag an tud o doa Ar c'hoant a-walc'h evit en ober a rae plegoù evel-se. Bez' eus war fotoioù zo kost dek pleg diouzh renk war an traoñ hag a zo just evit ober brav. Hag en traoñ ez eus tu ivez lakaat ouzhpenn traoù hag a vez gwelet just war ar bordioù. Sort croquet evit ober brav. Gwelet oa, 'm eus ket desket war ar re all e oa ar pezh anvet balayeuse hag a zo ur sort sort balai quoi, a zo en traoñ memes hag a zo traoù evel-se hag a zo war tout al loustennoù kozh hag an dra-se a gwarez an traoñ da vezañ uzet quoi. Hag a veze, hag an dra-se a veze tennet ha lakaet unan nevez pa oa... Ya, setu, ha setu anvet balayeuse peogwir war al leur ez a d'ober un tammig evel ur skubell. Ha evit ar bravigoù, aze eo bet lakaet dezhi ur jadenn muntr met evit ur paotr. Bez' e oa ivez merc'hed hag a douge ar bravigoù-se. Bez' e oa chadennoù bras hag a rae tro ar c'houzoug evel ma vo gwelet dabot. Met bez' e oa ivez an doare-se da lakaat chadennoù paotred war ar merc'hed. Hag da echuiñ, amañ ez eus unan hag a zo vont da zimeziñ hag en deus lakaet e boked eured hag a zo e galleg la livrée hag a zo graet gant gloan hag a vez lakaet e-barzh sir. An dra zo graet, pep tra zo bet graet gant tout an traoù gwenn a zo graet gant sir gwenn. Bez eus gloan dindan hag lakaet e vez e-barzh ar sir evit ober bountounioù pe bleunioù hag pep tra goude zo lakaet e stumm. An re a zo un tammig ar pezh a lak ar plac'h hag a zo zimeziñ war wel. Tu zo lakaat unan ivez war an dimezell a enor. Hag en doa ivez hag pa oa kalz arc'hant en ti e veze graet bokejoù bihan hag a veze profet d'an holl. Tammig moare traoù e tull hag a veze roet 20 vloaz zo evit an eurezhioù hag a yoa un dra evit derc'hel soñj e oamp bet pedet evit an eured hag ar bravig-se goude a veze lakaet tro-dro d'ar foto-eured e-barzh ur c'had bras. E broioù zo, kostez dreist-holl Morbihan, e vez lakaet un dra ba dindan glob gant war un tamm tapis voulouz ruz, gant traoù alaouret o tro. Er vro n'eo ket bet kavet an dra-se, met kavet eo bet an dra-se tro-dro d'ar fotoioù e-barzh e-barzh ar c'hadr. N'eo ket kavet bet dindan glob an dra-se. An dra-se a zo bresk a-walc'h peogwir eo mont a ra buan da derriñ. Aze ez eus an doare d'en em wiskañ evit ar merc'hed.